Koordenadór Eskola Bázika Filiál Kasnafar no autoridade lokál husu governu atu konstrui muru protesaun iha mota Kasnafar, nune'e bele proteje eskola no estudante sira. Koordenadór Eskola Bázika Filiál Kasnafar no autoridade lokál hato'o ezijénsia ne'e, tanba eskola ne'e konstrui besik mota ninin, maibé la iha muru protesaun. Tuir Koordenadór Eskola EBF Kasnafar Atanásio Marques hateten, iha tempu udan prosesu aprendizajen iha eskola ne'e ladún la'o ho di'ak, tanba mota tun ho volume boot, hodi fó ameasa ba eskola no estudante sira. Atu oinsá atu bele asegura ami-nia eskola ne'e, liuliu ba labarik sira aban-bainrua udan boot sira bele atravesa. Primeiru tenke ponte. Ponte iha ida husi kraik ne'e, tenke ponte para labarik sira husi foho ne'e, sorin ne'e bele atravesa. Segundu, ida fali atu halo penahan ne'e, tenke iha estrada sai ba mota ne'e, tenke halo ponte. Se nia uza manilha de'it, dala ruma, kuandu akontese fila fali mai, bele nia sai fila fali. Tenke presiza realiza duni ida-ne'e. Antes de Mota risku husi mota, kada ida ne'e. Agora daudaun, iha kompañia ida, naran kompañia Kasnafar, sira mak halo ona jestaun ruma ba obra ida-ne'e, ha'u mós garantia katak sira mós bele hala'o, mós presiza kada ne'e, tenke la'o sai tiha ba mota ne'ebá. Bee mai aban-bainrua, tanba presiza mós bee dalan ne'e, labele taka fali husi estrada, tenke halo ponte ruma, sai tiha ba mota. Tanba tinan-tinan mota mai, bee tun lori iha ne'e, mas hatan hela iha ne'ebá. Presiza valeta ne'e tenke loke. Ne'e para mota ne'e mai karik, bele lori iha ne'e sai mota. Daudaun ne'e Eskola Bázika Filiál Kasnafar rejista estudante hamutuk 186, ho profesór permanente na'in hitu. Aldeia Kasnafar pertense ba suku Dare, postu administrativu Vera Cruz, munisípiu Dili, ho uma-kain 100 resin, no totál populasaun hamutuk 400 resin. Abraão Amaral, GMN.